ni Apotre Isidore Mbayahaga. Nyene cyubahiro mukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, turabagabo bo gushinga intahe kuvyo twabonye, ivyo twumvise n'ivyo twiboneye. Abenshi baramuzi kubera ukuntu avuga ijambo ry'Imana bisa naho ari inzira yiwe bwite yihariye. Avuga ijambo ry'Imana acanganya no gusetsa, kandi n'abari karigisha akenshi ukababona nabo buzuye akamwemwe, atari kubera gusa bumva ijambo ry'Imana, ahubwo nyabuna ari kubera inzira uyu Apotre Pasteur Isidore Mbayahaga akoresha mu kubigisha. Iyo ariko yigisha uzomwumva atangurira ku ijambo ry'Imana akaja mu buzima busanzwe. Hanyuma kandi uyu ni umupasteri muri iyi minsi adatinya no kugaruka ku vyerekeye politike, ahubwo ubu hari abavuga ko asa n'uwinjiye muri politike nyene icese. Ariko none uyu mupasteri yavuye kure ku buryo bw'uko atahubura kuvuga ko ari nka wa wundi umuririmbyi wo mu Rwanda yaririmbye ngo ikizurubwa. Impamvu nkubwiye ko uwo mugabo yavuye kure nuko rimwe yigeze kumvikana ari mu kiganiro avuga ngo twebwe iwacu twari dukenye ku buryo bw'uko abandi bakene batubonye batumvira impuhwe, ati bakumva nabo bodufasha kandi ari abakene nkatwe. Muri iyi minsi uyu mupasteri umubonye niwo kugira wibaza ko yigeze abaho vyibuze umufuko wiwe hatarimwo amadolari nk'uko benshi bakunda kubivuga. Ariko uyu munsi benshi ntibabura kuvuga ko ukuvuga ubutumwa kwiwe yamaze kubicanganya na politike. Uyu ni Apotre Isidore Mbayahaga. None uyu mugabo afise inkuru itangaje, kandi uyu munsi akaba adasiba mwitangazamakuru no mu binyamakuru bimwe na rimwe akumvikana avuga kuri politike y'imbere mu gihugu n'ukuntu yemera ubutegetsi bwa CNDD-FDD, ahandi ukamwumva ariko arahangana n'abayobozi bakuru bo mu bihugu bibanyi. Aha tuvuga nk'ukuntu agize iminsi aboneka mu binyamakuru avuga ku bayobozi bakuru b'igihugu kibanyi cy'u Rwanda. Umuntu w'umukukuruke n'umuntu babona ko inkomezi zose zaheze n'ubwenge butanguye gucurama, babona tundi yo bakizezwe ibintu kuko ntavyo gishoboye. Abashaje aje imbere y'inama nshinga amateka y'igihugu cy'iwabo abesha ku mugaragaro. None uyu mugabo ku vy'ukuri ni muntu ki? Apotre Isidore Mbayahaga yavukiye he? Yabayeho gute? Yize hehe? Vyagenze gute ngo yisange ari umupasteri ariko rimwe na rimwe akisanga ariko aravuga kuri politike y'akarere? Niba wafyonze kuri iyi video rero, wewe usanzwe ukurikiranira Mahango TV, ndakubwiye ko utazimiye. Gendana nanje muri iki kiganiro uraza kumenya vyinshi kuri iki gihangange cy'umu Apotre asa naho ari we akuriye abandi ba Apotre bose mu Burundi. Ariko imbere yuko dutangura kuvuga ku buzima bw'iki gihangange, ndagusaba ngo ubanze ukore subscribe kugira ngo dutangure waratanze intererano yawe kuri YouTube channel yanyu. Jewe tugiye kubana muri iki kiganiro, nitwa Abeli Wiringimana nk'ibisanzwe, ndaguhaye ikaze. Isidore Mbayahaga niyo mazina yahawe n'abavyeyi biwe. Avuka muri komine Mwaro, icyahoze ari intara ya Mwaro kuko ubu iri mu ntara yagutse ya Gitega. Avuka muri komine Kayokwe ku musozi Gihinga agacimbira igikwa. Apotre Isidore Mbayahaga akivuka yavutse nk'abandi bana bose, ariko ku myaka 5 yonyene yahuye n'amakuba yo kubura papa wiwe. Ico gihe amaze kubura papa wiwe, ibibazo byatanguye kuboneka mu muryango, barakina karahava. Ari naho Pasteur Isidore Mbayahaga yatanguye avuga ko bakenye ku buryo bw'uko n'abakene babana babita bakene. Ariko kandi ico gihe inyuma y'imyaka mike gusa itageze no kuri 2, mama wiwe amuvyara nawe yarabaye ikimuga. Ico gihe ngo yarakenye ku buryo bw'uko babura n'ico bambara, ivyo kurya vyo ngo vyari umugani kuko babirose marayika yaba yabonetse. Mu kiganiro yahaye abamenyesha makuru yavuze ko akenshi yakunda kuburo ivyarya akaja kubabanyi hanyuma kugira ngo bamuhe ivyo kurya. Pasteri Isidore Mbayahaga avyivugira yavuze ati, narasenga ku buryo bw'uko basi vyibuze baze gutuma bampa n'ivyasigaye canke imvuzo zonyene,
hanyuma babimpa nkashimira Imana, atariko kenshi nta nubwo naronka. Ati impamvu ubu jewe nizera nuko rigeze gukena ku buryo bw'uko ntakaza icyizere ko atani Imana ihari kuba yarandetse nkabaho uko narimbayeho ico gihe. Ati kandi nta nubwo nigira nizera ko jewe nzovamwo umuntu uyu munsi abantu bose baba bariko baratera kw'inkuru canke nkaja mu rusengero hanyuma nkabwiriza ubutumwa bw'Imana. Ibinogo mu kinogo kimwe bagakuramwo amavunja 6 agerekeranye, waheza kuba turi rya mbere rindi rigasoba ukabona ati haracari irindi munsi, bakirirwa bazuragura amavunja mu birenge byawe. Harejo bundi Imana tubabarire cyane. Haleluya. Waraboze uhagaze ibihimba bimwe bimwe, none bukeye kangahe Imana kwambitse ibirato, sivyo? Wambaye kwire y'ibihumba 200 urigize umusazi wa nzira, ntukiramutsa abantu igitangaza. Wewe urishima ku bantu, akahise kawe karejo mu gitondo. Acha Imana tubabarire cyane. Hirya y'ejo ufise umubiri umeze nk'uwatangawizi tukuze. Ukwiga k'uyu mupasiteri vyabaye akananira abahinga, ariko nguko vyagenze kose yarize atangura amashuri y'intango ayo bita primaire aho bita mu Kigutu. Ariko kandi avuga ko yayize bigoranye kuko no kuja kwishure yambara igipira kirekire ngo yari yaragabiwe n'abantu kuko atamafaranga yari kuronka yo kugura impuzu zo kuja kwishure. Amashure yisumbuye yayize aho bita ku Muyebe, ariko kandi iki gihe ibintu byari bisigaye bitoroshe ku buryo bw'uko ayamaze amashure asigaye ari imfuvyi kuri papa wiwe na nyina wiwe. No kuvuga ko yamaze amashure atamuvyeyi numwe agifise, ari mu mwuka w'abazi. Mu kiganiro Isidore yakoze yavuze ati jewe nkirangiza amashure nashomereye imyaka 3 atakazi mfise, niho nahuye n'umugenzi wanje hanyuma arantunga, amaze kuntunga azarangurira n'impuzu. Ati kandi ico gihe vyari bigoye kubera ko naranwa n'utuyoga. Ati ariko igihe kimwe hari umushikiranganje yanyizeye amakazi ko kurongora impunzi zari zahungiye mu ntara ya Mwaro. Uwo mushikiranganje yari Nyandwisimo. Mu majambo yiwe ati ico gihe rero nagize Imana ntangura akazi nkaza ndabika udufaranga duke duke, atariko wibuke ko nanwa kayoga. Ati ico gihe rero nagira inyota zibiri, natanguye kugira inyota imwe y'inzoga nkagira n'inyota yo kurondera Imana. Ati kandi hari n'ikindi cyari kimpanze, maze kuronka udufaranga natanguye gushaka kurongora, ariko kandi nashaka kuronka umugore azombera nyina w'abana, atariko kandi kurundi ruhande akongera akaba mama wanje kubera ko atamama nari nkifise, atusivye na mama nta na papa nari ngifise. Mu majambo yiwe ati kandi rero Imana ishimwe kuko naramurose. Pasiteri Mbayahaga avuga ko ubuzima bwiwe n'ubundi bwari bukirimwe intambara kubera ko avuga ko ako kazi yaronse akironka umufasha katigeze karamba. Ati kubera ko umunsi wiwe wa etat civile niwo munsi kontra yiwe y'akazi. Ati turi imbere y'abaduha umuhezagiro nagiye numva telefone yanje isona. Ati sinzi n'ukuntu vyashitse nkayitaba. Ati maze kwitaba bambwiye ko kontra yanje iheze, atariko sinacitse intege. Ati gusa ikibazo na kimwe nari nsigaye mfise kwari ukuntu umwana w'abandi agiye gutangura kurarusa kandi atanameza biraramara muhiri wanje. Apotre avuga ko nubwo yaba imwaro iwabo ariko bari babaye mu nzu y'impangano. Avuga ko akazi kamaze guhera basigaye batunzwe n'umushahara w'umugore. Ati kandi uwo mushahara w'umugore ntivyarenga ibihumbi 25. Ati twarabijyamwo tukavyambaramwo tukongera kandi tukavyifashisha mu tundi tuntu twakenera. Apotre Mbayahaga avuga ko vyashitse igihe babura n'amafaranga yo kuriha inzu, hamwe bagiye mw'ideni ry'amezi 9. Avuga ko kandi vyashitse umugore wiwe avyara umwana wa kabiri atagira amafaranga vyibuze nayo kumugurira agahuzu k'imbere. Avuga ko buri munsi yahora avyuka ameze nk'ugenda mu kazi kandi kuvyukuri atazi niyagiye, ari kugira ngo ntagume abonana na nyene inzu hanyuma ngo amwishuze. Muri ico kiganiro yatanze yarateruye ati jewe ikintu cambabaje mu buzima bwanje gusumba ibindi hari umunsi umwe muri bonane mu mwaka wa 2009. Ati igihe abandi bantu bariko barateka imiceri, amapirawu n'abandi bariko barateka ingegene z'inyama. Ati jewe nararavye mu mufuko nsanga mfise amahera 50 y'amarundi, niyo nari mfise imbere n'inyuma. Ati ico nakoze nafashe madame ndamujana ngenda tugura ibiyoba vya 50 hanyuma turasangira, nuko duhana bizu turasomana hanyuma tutamuhira kuryama.
umunsi umwe niteguye ndoga mu gatondo nkuko nari nawe nabigenza ngenda ngo ngiye ku kazi nk'abandi muri ville. Atariko ngeze mu nzira mbona abantu bariko baragenda muri sominere, nanje ninjiramwo hagati nazi ku vy'ukuri iyo ngiye. Maze kubajamo niho ninjiranye nabo, hanyuma nsanga bigishwa n'abazungu. Hanyuma turi muri sare nabonye umuntu bisa nkaho agomba kwiba agasakoshi k'abazungu. Hanyuma ndabegera ndababurira, sinzi niba yari mutima mweranda ari karankoreramo. Guhera ico gihe abazungu bambwira ati akira aka gasakoshi ukatubikire ko warinze ubona umusuma agomba kutwiba, hanyuma ukatubikira uzokaduhe uwo munsi tuzoba tugomba gutaha. Avuga ko aka gasakoshi karimwo ibintu vyangombwa vyabo, amadokima, harimwo ama credit bank, harimwo ama passport yabo. Hanyuma umunsi wo gutaha warageze, hanyuma apotre abazanira ka gasakoshi kabo barigendera baba batanye gutyo. Ariko ico gihe basubira inyuma bagiye batwaye inimero ziwe za telefone. Ubuzima bwabandanije kuba injyankuge nk'ibisanzwe, ariko umunsi umwe ibibazo vyiyongereye mu bindi. Umupfasoni wiwe yafashwe n'inda, hanyuma amutwara kwa muganga, ariko ku vy'ukuri imbere n'inyuma nta mafaranga yari afise, kandi bama baca mu kirundi ngo ntukagurize umukene. Ubwo birumvikana ko atarafise n'uwo mugurana, ariko nkuko bisanzwe wakena wabutunze amagara yakunyaze wirukira ku mbangugira gutabara, nuko yamutwaye mu bitaro. Ubuzima bwari bwaranse, yaragurishije ibintu byose yari afise mu nzu. Aha twavugamwo ibitanda, imatera, ngo nta kintu na kimwe yaragisigaranye mu nzu. Kandi ikindi kibazo yari afise, yaribaza ngo umwana navuka ndamwambika iki. Ariko uwo munsi yabuze iyaja n'iyava ari mwibarabara, niho yabonye agatelefone kiwe gatoyi gasona, aravye abona nimero yo hanze. Ubwa mbere yanka kwitaba kuko yavuga ngo n'ubundi nta muntu wo hanze yondondera kuko ndi Nyarucari. Kandi ngo mu mutima yaribwiye ati n'ubundi babazungu twari tuzinanye haize iminsi myinshi batandondeye, ubwo rero baramaze no kunyibagira. Ariko isonye ubugira kabiri niho yitavye, hanyuma aza yumva mwijwi rituje ngo uguwe neza Isidore. Bamaze kumwidondora niho bamubwiye nti Isidore, jewe na madame wanje twakwiyumviriye ko ati, hanyuma turavye ukuntu wadufashije tukiri hiyo mu Burundi, niho twiyumvire kukurungikira akantu gatoyi. Ati rero genda kuri Western Union hanyuma uraba akantu gato twakurungikiye. Isidore n'amashagaga menshi ngo yari afise ubukene bugomba kumukuraho, bo yahatswe no kubakupirako. Yahise yiruka agenda kuri Western Union, hanyuma asanga bamurungikiye amafaranga angana n'amadolari 3,000. Ibaze nawe ku muntu ataragira n'ugwasha na rumwe bamurungikiye amafaranga 3,000 atari n'amanyafrika, oya amadolari. Ati jewe mu myaka myinshi nari nabaye umutindi, ntagira nico kujya no kujya vyonyene ari kugihamana, atariko mu munota umwe wonyene nahise mpinduka umumiliyoneri. Ati cyo nakoze nahise ngenda mpamagaranye n'inzu ndamubwira ansanga hondi, hanyuma araza kuko nari namubwiye ko ngomba mwishure amafaranga yiwe y'inzu. Hanyuma yabanje kumera nk'uvyanka kubera ko ntiyizera ko jewe nobona amafaranga yo kwishura amezi 9 yose. Amaze kunshikira ico namubajije namubwiye nti ukontoroye amafaranga nkufitiye mu marundi mu madolari yo barangahe. Ati kuko niyumviriye numva mpisemwo kukwishura mu madolari. Nyene inzu yarandakariye ambwira ko ndiko ndamufyinisha, ariko yarayaharuye namugondoje, hanyuma abona ndamwishyuye mu madolari arumigwa. Naciye nihuta nja kwa muganga kuraba umugore wanje kuko nari namujanye mu bitaro agomba kwibaruka, kandi kuvy'ukuri ntiyari yiteze ko nza kumusanga mu bitaro hari inkuru nziza ndamushiriye. Kuva ico gihe yaragiye asanga n'umutambukanyi wiwe yamaze kwibaruka, ariko rero guhera ico gihe ubuzima bwabo bwarahindutse. Yasubiriye kugura ibintu vyo mu nzu kuko yari yarabigurishije, hanyuma ubuzima busubira kuba nk'ubw'abandi, ahubwo bwanasumvye ubwa benshi bari mu Burundi kuko ni nabake boshobora kubona igihumbi c'idolari. Ndakurahiye. Ati none ni gute Apotre Isidore Mbayahaga yisanze ari mu butegetsi bw'igihugu c'u Burundi? Mvuze ngo ari mu butegetsi bw'igihugu c'u Burundi ndaza kukubwira impamvu. Igihe kimwe Pierre Nkurunziza yari umukuru w'igihugu c'u Burundi, hanyuma abona inkuru ya Isidore Mbayahaga. Ico gihe yaramuhamagaye amuha umubonano, hanyuma ivyo bavuganye ntubimbaze, ariko ico nzi nuko guhera ico gihe Pasteur Isidore Mbayahaga yabaye umuntu wa hafi w'ubutegetsi bw'u Burundi, ku buryo bw'uko n'uyu munsi niwe arongoye protokole yo mu biro vy'umukuru w'igihugu. Ivyo rero bikaba bishimangira
impamvu Apotre Mbayahaga uzomubona mu biganiro vyinshi ariko aravuga ku vyerekeye politike y'akarere, cyane cyane kuyerekeye uburongozi bw'igihugu cy'u Burundi. Uko bigenda kose harimwo abayoboke biwe bashobora kuba bibaza iki kibazo, ati none ko Bibiliya ivuga ngo ntungakorera Imana n'ifaranga, ubu Apotre Mbayahaga azoshobora kumanajinga ivya politike amanajinge kandi n'ivy'Imana? Ubwo nanje ndavyibaza ivyo bibazo wibaza, kuko nanje ndi umuntu nkawe. Ahubwo reka turindire turabe iyo bizoherera. Ariko icyo tudashidikanya jewe nanje nuko ari umuntu yigisha ijambo ry'Imana akoresheje ubuzima busanzwe bwa buri munsi, abantu bakishima. Yaramenyekanye bidasanzwe haba ku mbuga ngurukana bumenyi, eka no mu mitima y'abantu benshi asigaye yiberayo, kuko abenshi bamuzi nk'umugabo avuga ukuri kandi akavuga uko ibintu bimeze adatinya ikintu na kimwe. Yumvikanye kenshi avuga ukuntu akunda umugore wiwe, ariko cyane cyane abivuga kubera ubuzima bugoye bacanyemo. Umunsi umwe yariko arabwiriza, hanyuma avuze ku vyerekeye umugore wiwe aravuga ngo nubwo ndi umupasiteri, uwoza gukabakaba ku mugore wanje canke ngamugirire nabi, nobanza nkashyira ubupasiteri hasi hanyuma nkagaruka kubutora, ari uko uwagomba kugirira nabi umugore wanje namuvunaguye. Atumigwa ahatandukanye, haba mu birori vy'igihugu canke mu biganiro mu binyamakuru bitandukanye, haba mu Burundi ndetse no mu Rwanda. Arazwi, abantu benshi bamwibonamwo. Natwe rero nka Mahango TV, niba iyi nkuru yagufashije turagusaba ngo ukore subscribe, ukore na like kugira ngo udutere intege, uzobone n'ibiganiro tuzokurikiza inyuma y'iki uravye. Ndagushimiye wewe twabanye muri iki kiganiro kuva gitangura kugera gisoje. Naho jewe twari kumwe ni Abel Uwiringiyimana nk'ibisanzwe. Imana iguhe umugisha.